Halo kawan, kita jumpa lagi dengan kabar hewan. Video kali ini kita akan membahas bagaimana caranya melatih burung hantu agar bisa kita panggil, bisa datang di saat kita panggil. Oke, ini dia video yang pertama. Mustang, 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 Mustang. Mustang, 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 Mustang. Oke. Yang pertama, biasakan selalu memberi makan di tangan ini seperti ini agar terbiasa dengan makan. Kalau memberi makan itu pasti di sini ya, Mustang. Dan jangan lupa panggil namanya Mustang. Ini siang ini beri makan dikit aja cukup, nggak perlu banyak-banyak. Kalau malam emang banyak. Oke, seperti ini, biasakan seperti ini sampai Mustang kira-kira 1 minggu atau 2 minggu, bisa juga lebih, tergantung pelatihannya. Dari tahap ke tahap. Oke, Mustang, Mustang, Mustang. Oke. Dan ini aku beri makan daging ayam. Daging ayam yang udah aku potong-potong kecil-kecil. Dan aku udah kasih air agar mudah dicerna ya, Mustang. Selalu seperti di sini, memberi makan di atas tangan kita biar gak takut. Mustang, Mustang. Dan umur dia ini sekitar udah 2 bulan, udah belajar terbang kemana-mana. Harusnya udah dipasang anglet di agar bisa diam di tangkringan. Mustang, Mustang. Biasakan seperti ini. Udah kawan, video kali ini saya akhiri. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke?